Aitas kieleitä, aitas kieleitä, mä juurta tulla pais. Miau, mä syön suoraan. Piits, piits, aga siis olet sä jo paha. Miau, mitäs mä paha olen? Hiirretteri, aga kassa piiri. Selline on eluseatus. Piits, piits, keegi ei lase ja tapata sitten ära sun. Aga see on eluseatus. Vaat, kus mõtted on. Kyllä mä sulle veel näitan. Nii, väga tubli.